yourself. Halo guys, sebelum nonton video ini jangan lupa subscribe dan tekan lonceng untuk mengetahui informasi selanjutnya, dan jangan lupa pula like and share video ini. Yo lamak kok weh. Nan puaso lah tu. Baa caro lai, weh. Apo nan ka diekan ko? Cino tu, paruik citak lo. Tibo puaso, niaik puaso tu nan ado. Tahu lah iyo mak jadi. Eh, baa caro lai ko? Paruik litak. Tolong. Tolong, tolong. Wih, kalicin mah. Salah mudo lo. Mati lah tungkah ne. Eh, bau mudo raso. Lamak ko. Tu, tu cari yang lain lo. Buah ni nak tu ko lah. Betul lah ya. Buah lo. Oh, iko yang dondok-dondok urang tu kiro ya. Cantik urang-urang tu mandok anak. Oi, maliang ang, oi. Wih, sia nyorak den tu? Oh, paja samo kalah jo den tu. Oh, aman tu, taratur. Oi, oi, baa kau maliang likih tu, oi? Eh, waang mah. Jan berang tu, tanang kawan. Awak samo-samo kalah mah. Ah, itu likih si Jerry nak salah den mah tu. Oh, likih Jerry? Iyo. Pas nah, dia mau pulang kalah den patang. Adek ah, nye. Ah, pulang, ambiak nah. Yo, pulang. Oh, ka kamang sadoe. Oi. Ketua awak tu mah. Sia tu? Itu mah yang apo awak patang tu mah, nolong awak patang tu mah. Kenal ajo den ang lai mah. Sombong amat. Baa nak kenal pulo ketua awak mah. Kawan, mangadu ketua sakali lai baa nyo. Ati dek anyo. Pas bana di muko kini. Suruah ketua duduak situ dulu baa nyo. Ade. Suruah lah lai. Duduak mungkin dulu ketua. Wak pacik lamak dulu nah. Duduak dulu ketua. Siap, Bos. Jadi giko mah ketua. Ka anggaduan tu. Bampok jo Jerry. Awak kalah, ayah tibo lo. Baa caro ketua bisa awak mintak tolong tu? Baa caro ka baliak pitih awak liak? Ko bapangan eh ketua. Awak mintak tolong bana ketua. Lah. Stop. Siap, Bos. Batolongan si Ondon ko mambalian pitih ya. Ni ang ambiak modal. Makasih banyak, Ketua. Bia awak telepon baja ko lo. Awak ajak, eh. Makasih banyak, Ketua.